Iji munini wa ngavana kauntini ya Meru Mutuma M'Ethingia augite atigukenera kinya anini kwona thirikari iria ari kiri yo itigwita na njira iria ibatere. Nkuruki ni ariritie ndiunga ya rais nthigurune ya Amerika, aria etanirie na mangavana ekuru, Kawira akioneka atari ndiungene iu, akiuga aja munini wawe kethira ngavana kari na ngugi ingi iria iringimurigiria gwitania na rais gukubiria Meru we aringitikiria gwita. Ni untu bukuchiritie asiasa bangi baria bagukari na munini uju wa ngavana bakiuga uma Meru ni itete mwerekera. Mutugi Kare ni akurikithia cio. Bakiaria siasa mwanya kiri kanisa AIPCA Kigarine batongeretwe ni munini wa ngavana Mutuma M'Ethingia, ni baugite kaunti ya Meru iria itongeretwe ni ngavana Kawira Mwangaza no itite na mbere guta mwerekera, no mathina akitikirua. Antu betu twauga Meru ni ithukite mwekuru tukuthura, twi nabo na itubendete mono. Ni utongeria bwa mwekuru uria twaere kura buti bui. A mwekuru ocio ninka, muntu utikwenda kuthikira kanisa, muntu utikwenda kuthikira njuri, amamire ntije no mwitikirie maguta arekira nguo, arauga i bishop, na nontu Meru ititite bwega antu betu turombereni Meru yetu, na tukiuga Meru ititite bwega bukairua niuntu bwa irio bia kiu kia ntuku ii. We wa mandibuti urara kwina, "Ngavana ni mama, ngavana ni mama." Lakini baatu twetheria Meru, atwekire mwekuru o kipindi. Kanisa iri tukoga ti maendeleo tukuthithia. Indi ukeya nturene uga antu mandabuti surely, no atwira nututethia. Antu betu itu tumeni itu. Bukire Murungu buminya haki cienu. Ukita kuringa kura ukera Murungu, "Murungu, ntethia minya haki yakwa ya kura imbi." Miaka ya kwethwa tucakura tukuria muntu wa sarakasi, riu nwa qualify, muntu wa bituko nwa qualify. Akiaria DG Mutuma naugite we atikugwirua ari munini wa ngavana kiri thirikari iji, iria magita jonthe ekworotithirwa kiara ititite bwega. Itikari bwea ndi deputy governor wa Meru. Nteto iu ni ciikaira nkoro ekwa ururu, igekira nkoro ekwa kieba, igekira nkoro ekwa maithori. Kinya we utikienda kwithirwa uri deputy governor wa thirikari itikuwiria antu bayo. Na akiariria ndiunga ya mutongeria wa mugongo William Ruto, iria arari nayo nthigurune ya USA, nethira agikamata ngavanas bekuru bonthe, ti baraki ngavana wa Meru, DG Mutuma ariuga ukeja kwithira noka ngavana wa Meru aragwatikene, untu atingiumba gwita rugendo ruu, ariuga aringiciringa nthiguru buru, na akamita antune awe, antu a Meru ithira ni iragire kanya ga gukubia mirandi ya witi na mbere nthigurune iu. Ira kaunti ingi ikwona Meru tutina muntu wa gutwaririria kiri that great forum, na ara tubatire kinya tu kwithira twina barabara, twina grant cia agriculture, twina grant cia kwinja ithima bia ruuji, twina grant cia empowerment cia youth betu, twina grant cia empowerment cia ekuru, twina grant cia kuempower antu arume. Na ntikulauma mangavana nontu no ethire ayitue ni muntu, no ethire kwina sababu iji kana ira ingi iratumire aria gwita. Indi uuni ngikira irinda, ngeeta naara nkauyuria space iu ya great ya G7, nkaua ndiaa, ndiaa ti ya ntomurume, ndiaa ya mwekuru ngavana wa Meru, kenda mbarithia miambo ira mama ngavana akethia atia akiaria, nkaua ntikwaria ya ntomurume, ndiriaria ya utongeria bwa mwekuru bwai bwa Meru. Na kinya nyuma ya DG Mutuma kwamukira baruga ikimuria kagita karia etite ome ya kaunti, ethire akiromba rutha, akiariria nteto iji mukarigiti wa kiama kia NOPEU Daktari Julius Mbijiwe, na augite baruga iji DG Mutuma ariandika na citikwona macokio. Tutiraere representeni ntuku ya Njumaa kiri mantu ja miraa ndene ya Nairobi, nontu deputy ngavana akwirwa ni ngavana aandike baruga. Akumwira aandike baruga riria akwenda umara, na amwandikire baruga na amijukia amita. It's bad. So Meru County was not represented. Deputy Governor uju naandikire baruga ntuku ya Aramisi ya kuuria neetikirue eete mucemanio jwa Deputy Governors juria juri ntariki 17 mweri jwa 6. Ngavana no aithirie makosa kujukia baruga iria na kumita. It's bad. Nabo mwisho, mucemanio juju jwa governors na deputy governors ju munene zaidi. Munene uju uri aja, ndugire ja muntu uri aja. Naandikite baruga ekwija gwita ku. Gwata, it's bad. Ja CEO wa county kujukia baruga cia munini oku, ugata imbicha nthuku sana. Muthiene buru DG Mutuma ariuga kinya MCAs ba mbunge ya Meru, baingi bao be gikabune kimwe nawe ni ngavana Mwangaza. Waheshimiwa ba County Assembly, bai kikonene imwe na Deputy Governor, batiena iratu ibiathirire, batienjaa kinya mutundu, batienjaa kireru, mantu ijathukire. Indi kwina Mwathani iguru urokonokia Meru. Kuuma Kigarine wandine ya Nkwene gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.